Аибашьра ианалага аԥсадгьыл ахьчаразы Хәаԥ арҵеицәа абџьар шьҭырхит. Дара еибашьуан еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рҿы. Иҟан Гәымсҭатәи афронт аҿы иалахәын адесант, иахьыҟазаалакгьы фырхаҵарыла рхы аадырԥшуан. Аибашьраҿы иҭахеит 17-ҩык Хәаԥ арҵеицәа. Хәаԥ ақыҭаҿы иҭашьақәыргылаз абаҟаҿы ианылеит ҩеибашьрак еидызҳәало аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡқәа. Абаҟа аартра иазкыз амитинг иалагаанӡа уи амҵан ишьҭаҵан ашәҭшьыҵәрақәа. Хәаԥ ақыҭа ахада Анри Амқәаб иҳәоит Хәаԥ арҵеицәа рыхьӡ кашәара шақәымло. Ари абаҟа ҳаиааира иасимволуп. Ҳтәылазы иуадаҩыз аамҭазы аӡәик еиԥш зегьы ҳаидгылан аиааира аагара ҳалҳаршеит, иҳәеит иара. Ари ҳаналагоз абри абаҟа, ари иара символ аҭоурых амоуп. Абри апроект автор Александр Золотинский-иԥа раԥхьа абри инаҳирбоз, абри шьаҿа-шьаҿа Гагра ахақәиҭтәра инаркны, ианвартәи, марттәи ажәыларақәа, Шроматәи аоперациа, Аҟәа агара, абри зегьы-зегьы ԥыхьа ихагылоу ари аиааира исимволуп, абри аҩыза апроект ҳәа абас иԥхьаӡоуп. Ари аибашьра еибашьроуп, аҷкәынцәа зыхьӡи зыжәлеи абрахь тәанбанла иану, рхы зқәырҵаз Аԥсны аԥхьаҟа абзиарақәа, аԥсҭазаара бзиақәа аиуратәы иҟоуп, егьыҟалоит, иҵегьы абзиарақәа жәбо Анцәа иҳәаат. Абаҟа аартра иалахәыз иазгәарҭон аԥсуа жәлар имариамыз амҩа ишанысыз, иахьа зхы иақәиҭу, ихьыԥшыму аҳәынҭқарраҿы ҳанхарц азы зыԥсқәа ахҭынҵо шырацәаҩу. Ҳара иаҳуалу урҭ рыхьӡ акамыршәроуп, рҳәон дара. Абаҟақәа аҭоурых иазынхааит, уаҳа абарҭ зхы зқәырҵаз аҩыза ҳажәлар рҿы Анцәа иҟаимҵааит. Абарҭ зааӡаз, изхылҵыз анацәа идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәаԥхьа ҳхырхәоит, ақәра ду, агәабзиара ацны ҳазшаз Анцәа иҟаиҵааит. Сажәа хыркәшо исҳәарц исҭаху убри ауп, иахьа абри абаҟаҟны аџьабаа зызбаз, иашаҵәҟьаны, Аԥсны аиҳабыра, ҳамҩеи, ҳбаҟеи, ҳазқәеи, абриаҟара хылаԥшра ҟазҵаз ҳашколқәеи, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абра еилагылоу ҳраион зегьы ахьӡала. Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла 1992 шықәса, 93 шықәса рзыҳәан аибашьра ҳа ҳзыҳәан еибашьра дуун иҟалоит убраҵәҟьагьы. Аибашьцәа рхылҵра аԥсуара ахы ахыҵнахуаз ақыҭа аҟынтәи ирацәахоит аџьабаа збо агәымшәара рымҩанылара. Убрагьы џьабаа хымԥада Хәаԥаа рҵеицәа иџьбарангьы ирбоит, аҭахарагьы ҟалоит, ахәрагь ҟалоит. Аха абри зегь рыхганы, анаҩсгьы ақәҿаҩ ақыҭақәа ҳәа икамыжькәа рқыҭа, рыҩнқәа, рҳабла иахьа ицо аԥсҭазаара бзиа иалагылан ишаауала ԥшӡала Анцәа иҟаиҵааит. Иаҳзаацәаз абзиара шәымазаап. Сара даара сгәы иалан абарҭ 51, 55 иҭахаз хәыҷӡак, хшыҩҵак, хәыҷы-хәыҷык ирцәыхаран. Рыхьӡала агьҳаҳәомызт, рыхьӡала агьаҳбомызт, ателевизор акәзар агьуанаҳәаӡом. Иахьа иҭахаз рыԥсаҭа сакәыхшоуп. Урҭ ателевизор аҿы иҳабоит, урҭ ирцәажәоит, ирцәажәо ишаҳауеит, арҭ ртәы акгьы ҳаҳаӡом. Аха Хәаԥтәи арҵаҩцәа ргәыԥ иалыршаны, убригьы сҳәар сҭахуп, абарҭ аибашьра 51, 55 иҭахаз убас иҭҵааны, аибашьратә иааны Хәаԥ аус зуаз убарҭ ирызкны ашәҟәы аҭыжьра иазхиоуп. Хәаԥ абаҟа аиҭашьақәыргылара алыршахеит атәыла напхгара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны. Аԥсуа жәлар рзы иԥшьоу амш аиааира аламҭалазы ҩеибашьрак иагәылсыз Хәаԥаа рҵеицәа рыхьӡқәа знылаз абаҟа аартра ахьалыршахаз хҭыс дууп. Уажәшьҭарнахыс ақыҭа агәаны аҭыԥ ԥшӡаҿы игылоуп аиааиреи агәырҩеи афырхаҵареи иасимволу абаҟа. Иара убасгьы иҳәатәуп Хәаԥ ақыҭаҿы атәыла напхгара рыцхыраарала ишырҿиаз. ишыргылаз ашьапылампыл асырҭатә ҭыԥ маҷ. Иахьа араҟа инхо аҿар ирымоуп алшара ашьапылампыл аганахьала рхы аарԥшра. Издыруада, урҭ рыбжьара дҟаларгьы, аԥхьаҟа еицырдырраны иҟоу шьапылампыл асҩыкгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.